আমি বলবো যে কখনোই আরসা বাহিনী সন্ত্রাস নন। কেন সন্ত্রাস নন? তাদের ভূখণ্ড রক্ষা করার জন্যে, তাদের জীবন রক্ষা করার জন্যে। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 6 tarík, 9 mac, 2024. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Iyóntu 2 din 3 din agilóti Bangladecór zená Zantuli kemp asé, kempor mazé bicí hórtal ókkol solér, añárar Ruáinga mozlum ókkol loiyóre ar Ruáingar bútottu kessú katel ókkol hátiyar dóijje dé híin loiyóre bout maramari ókkol soli giyé goi. Yíanolla añárar pablik ókkole bicí uzora giyé híanolla. Héçe fúañti Bangladecór kessú hókumotor manúic ó sáñt dil hóraf maincóre héen hoiyóre añárar pablik ókkole abas tullíl. Yían onorá beggúne zano. Tóile zennó APPN or boro asé, boro híba giyói dé háilla Zantuli kempor mazé aiyóre, e Zantuli kemp thíyare dola gorí kessú hotá hoiyé. Eçé hotá ki ki hoiyé dé onoráre barí gorí aññí bídiyo deháiyum, añár nizor mukké onoráre cárhara gorí buzái diyum, onorá bídiyo yían saiyóre cárhara buzí nofaribá. Hétara ki hoiyé dé héen hoilé agottú aññí onoráre kessú hoói félai. Ohónor mazé zennín tuáñra hórtal gorór, e Bangladecór APPN olla óite ar RSO olla óite bout dhoilla dhoilla hóraf maincór olla óite onorá zendilla hórtal gorór, yían bon goró. Bon goró dé onorá zimmadari guñça añára loiyúm, muúmikká thaimor mazé héndilla APPN e onoráre héndilla ocánti nozalaibóu dé híanolla. Aró héndilla iyóntu 2 din age zedún e manúic 2 din fán gári ókkol óiye, iínolla bóli aññí tuáñráttu beggúnottú maf sai héen hoiyóre APPN or boro báiye hoiyé. Tóile muúmikká thaimor mazé tuáñrar e kempor mazé zennó RSO bóli hoiyóre dhái asé, dhái híba de asé, eçé tuáñrar kempor mazé táki nofaribóu, fura kempor mazé táki nofaribóu. Tóile táki nofaribóu de hásá tuáñra ki soó? Tuáñráttu dhoilla bodhoilla tonzim ókkol asé, tuáñrar modotolla, tuáñrar bololla, tuáñra ki tonzim soó yían fusár goijjé. Fusár goijjé dé zuab diyé dé Ruáinga beggíline, ói añára RSO nosai, ARSA sai. Héen hoiyé mottón APPN or boro báiye hoitó saádde, tuáñra zodi ke héndilla RSO nosó, ARSA soó dé óile, ARSA Bangladecór kempor mazé táki faribóu fañssán cotto loiyóre. Fañssán cotto ki ki bóli hoilé, ek lombóror mazé tará pablik ókkolor uore zulúm gorí nofaribóu. Dui lombóror mazé tará pablikóttu sanda gorí nofaribóu. Tin lombóror mazé tarár bisar ókkol añárár hókumotor hañsé zai nofaribóu. Sair lombóror mazé hétara guli gali gorí nofaribóu, mane guli maramari gorí nofaribóu héçe Bangladecór kempor mazé. Fañs lombóror mazé taráttu Ruáinga zatiye zaá saá taá di cánti di fara foribóu, héndilla fañssán cotto diyé. Tóile pablike hoitó saádde iín mani faribóu, aññí nize yó hoiyúm dé, etará cotto diyé dé, iín zodi ke añára Ruáinga zennín mujahid ókkol Arkan Ruáinga Salvation Army asé, onoráttu zodi ke Bangladecór kempor mazé táka foredde óile cotto iín mozin sola foribóu. Tóile hétara onorá zodi ke héndilla cotto yían manodde óile, Bangladecór ehón kempor mazé oinno tonzim ókkol, hátiyar zodi dhahañt ókkol honomikká honizon táki nofaribóu. Acá gorídde onoráre aññí age buzái de félaiyí, yehónor mazé onorá barí bídiyo kilippan saibá, zeén niki APPN or boro báiye bídiyo gorí, fura Zantuli kempor manúic beggín dhahaiyóre bídiyo yían goijjé dé. Tóile onoráre aññí ekkána gorí bídiyo gán dahái, onorá ekkána gorí bídiyo gán soó. পরেও আপনাদের দাবি দাওয়া মানার পরও যদি কারো ইন্ধনে যদি কোনো কিছু করতে চান, তাইলে কিন্তু আমরা কঠোর হব। এই খালি এপিবিএন দেখবেন না, তখন অন্যান্য বাহিনীও কিন্তু আসবে। আজকের পর থেকে আপনাদের যা দাবি দাওয়া আছে বলবেন, আমরা পালন করব। কিন্তু তার এগেনস্টে যদি এই ধরনের ভাঙচুর আর জমায়েত হয়ে আন্দোলন করেন, তাহলে কিন্তু আমরা কঠোর হব। ঠিক আছে? সব দাবি দাওয়া আমরা কথা দিলাম মানবো। আমরা, আপনারা মাঝির কথা বলছেন, আজকে থেকে যে তিনজন মাঝির কথা বলছেন, এই তিনজন মাঝি কাজ করবে না। ঠিক আছে? তিনজন মাঝি, ঠিক আছে? এছাড়া আরো যদি কোনো দাবি দাওয়া থাকে, আমাদের বলবেন, আমরা পালন করবো। ঠিক আছে? Ziji mor báiyain, onora bídiyo gán saái faijjó. Tóile etará bicí cúndor gorí koumoré buz diyé, ar APBn fulic ó etará héçe ar kemor bútore gólire anjam nogoríbou, héndilla gorí yó tará hotá diyé. Yíanor mazé bicí kúci laiggé, bicí kúcir hotá. Añáráttu zaá saái taá faiyum fán lager, baade yó añárár ei Bangladecór kemor mazé héndilla hóraf maincé hórafi ar gorí nofaribóu de héndilla rasta neillé. Acá gorídde onora hotá yíanoré buzí faijjó. Tóile mor báiyain, onoráre yala aññí kessú hotá hoói añára Ruáingar babote. Añára Ruáingaye háñthi cuná hoóde híin nosiné. Háñthi cuná hoilé ki? Háñthi cuná héen hoilé maáni añára sóiyigán honnán añára zorurot, etodin fán añára nóbuzí nosiní. Héndilla kessú kessú báiyain Bangladecór héstaniyar ói baade yó, Bangladecór manúic ói baade yó, añára Ruáingar háñthi cuná ki yían siní faijjé. Yíanolla fura koumor muúntu uggúa Bangladecí midiya báiye añárár ARSAr babote kessú hotá hoiyé. Aññí e hotágán onoráre fúnaiyum, kiyólla héen hoilé, aziya Bangladecór zeén Zantuli kemp asé, Zantuli kempor mazé, zettór mazé ARSA saái añára héen hoiyé, añárár bái SI Roni zeén Bangladecór midiya ola asé, híyo uggúar hotá loi, Bangladecór kempottún kessú hotá tula loi, ekku fúañti óiye de yíanolla bóli onoráre aññí e bídiyo gán ekkána gorí dahái. SI Roni báiye ki hoiyé de? Ruáingar ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr babote. Yían ekkána gorí onorá fúno. দেখেন, যদিও দুঃখের সাথে কথাটা বলতে হচ্ছে, এই মুহূর্তে আমরা আরসা বাহিনীকে সাপোর্ট করতে পারি, কারণ আরসা বাহিনী হলো আপনার রোহিঙ্গাদের ভিতর থেকে গড়ে ওঠা একটি মুসলিম বাহিনী। এখন অনেকেই বলতে পারেন যে আরসা বাহিনীরা তো বাংলাদেশের অন্যান্য মিডিয়াগুলো তাদেরকে সন্ত্রাস হিসাবে প্রচার করে। আমি বলবো যে কখনোই আরসা বাহিনী সন্ত্রাস নন। কেন সন্ত্রাস নন? তাদের ভূখণ্ড রক্ষা করার জন্যে, তাদের জীবন রক্ষা করার জন্যে যদি তারা একটা বাহিনী গঠন করে, আর সেই বাহিনীর মূল মিশন হলো আরাকান রাজ্যটাকে স্বাধীন করা, তাহলে কি আপনি তাদেরকে সন্ত্রাসী বলতে পারেন? 1971 সালে বাংলাদেশের সাথে পাকিস্তানের যুদ্ধ হয়েছিল, পূর্ব পাকিস্তান এবং পশ্চিম পাকিস্তান। সেই সময় আমাদের বাংলাদেশের মুক্তিযোদ্ধারা এ দেশটাকে স্বাধীন করেছে। ঠিক সেই হিসাবে যদি তুলনা করি, তাহলে আরসা বাহিনী হলো আরাকানের একটি মুক্তিকামী বাহিনী। তারা আরাকানটাকে স্বাধীন করতে চাচ্ছে। এখন এই মুহূর্তে আরসা বাহিনী খুব ভালো শক্তিশালী হয়ে উঠেছে, প্রতিনিয়ত তাদের সক্ষমতা বাড়াচ্ছে। তবে দিন শেষে এই জান্তা সরকারও যেরকম রোহিঙ্গাদেরকে মেনে নেবে না, ঠিক আপনার আরাকান আর্মিরাও কিন্তু রোহিঙ্গাদেরকে মেনে নেবে না। তাহলে এখন উপায় কি? আমাদের বাংলাদেশে যে রোহিঙ্গারা, 12 লাখ রোহিঙ্গা এসে বসে আছে, তাদের ভবিষ্যৎ কি? তাদের ভবিষ্যৎ একটাই, তা হলো আরাকান রাজ্যটাকে তাদের নেতৃত্বে স্বাধীন করা। আরাকান রাজ্য যদি আপনার এই যে আরসা বাহিনী সংগঠিত হয়েছে আপনার রোহিঙ্গাদের পক্ষ থেকে, তারা যদি শক্তি পায়, তাদের সক্ষমতা যদি থাকে, তারা যদি আরাকান রাজ্যটাকে স্বাধীন করতে পারে, তাহলে আমি মনে করি যে পরবর্তীকালে আমাদের বাংলাদেশের যে রোহিঙ্গারা এসেছে, তাদের ভিটে, বাড়ি, মাটি ফেলায় থুয়ে তারা সেখানে ফিরতে পারে। Ji, ji, mor báiyain, onora bídiyo yían fúni faijjó. Yó uggúa uggúa Bangladecór midiya ói baade añára Ruáingar torfóttu háñthi cuná ki? Añárar mujahid, sóiyi mujahid honnúa? Etará ódduan siní faijjé. Tóile yó uggúar bídiyo giyóde hailla lamanor fúañti fúañti óde óde añárar pablik ókkole háñthi cuná ki hían Bangladecór hókumotóre yó dahá diyé. Beci kúci óiyi. Endilla añárar e Bangladecór manúic ói baade yó añárar báiyain iíne añárar Ruáinga mujahid ókkolóre sófot gorí zat de yíanolla becá beci kúci óiyi. Tóile añára fura koumottú yó sófot gorá foribó ela, añárattú ar rasta nái, oinno tonzim ar dahá di nofaribá mor Ruáinga zati ókkol, ya beggúnottún sóiyi añárar tonzim zennúa, hénnoré dahá diya foribó. Acá gorí de onora eddúr hotá buzí faijjó. Ehónor mazé aññí onoráre kessú hotá hoiyúm de, yíantu kessú din age lóti añárar uggúa Ruáinga midiya ola Indiyar mazé táke de Athára Nur Kamal zennúa asé, híyo uggúa loiyéri Bangladecór uggúa midiya ola óde óde Maábu Alom Minar bái. Etará dini zone kessú social midiyar mazé kessú din age lóti Tará kessú fosá soler, kessú barabari soler. Tará tarár bútore kessú héndilla hóraf cómporko óit fare, ta buli endilla noó de, aññí zendilla mone hoó héndilla gorí bebohár goijjúm, zendilla mone hoó héndilla hoiyúm. Añára uggúa komiuniti Ruáingga, añárar bútore endilla feza ókkol tákon nan fura koumolla luksán. Tóile Maábub Alom Minar báiye fura Ruáingga zatir matár uore ekkán insáf tuli diyé. Aññí ei insáf fán onorár hañsé guñça funáiyum. Onoráttu hámaka fúna foribó Maábub Alom Minar báiyor ei bidiyó gán. Kiyá odiyo yián kilip lamaiyé dé. Kiyólla mor báiyain, yián ekkán fura koumor mosola, fura koumor. Aijja añáre tuñí loi hoijja diyé buli hoiyóre, añár fura koumor uore zulúm aiyé dé, añár fura koumor uore bonnam aiyé dé héndilla gorí nofaribá. Tóile Maábub Alom Minar báiye kiyór babote bisar diyé dé? Yíantu Nur Kamale giyói dé háilla, Aikkafor IDP kemfor mazé kessú maiyafuaindóre dola goríyóre, héndilla Maábub Alom Minar báiyor fotó sabai maiyafuaindór áta uñra báiye. Boóut dhoilla bodhoilla bezziti gorá báiye. Héndilla gorí nofaré, duniyar insániyotor mazé yó héndilla nái. Héndilla uggúa maincóre añáttu hóraf lager buli házaro manúic áta híya uggúar fotóre bezziti goijjúm, híya uggúare bezziti goijjúm. Yián córiyote noloó, duniyar kanune noloó. Yián Ruáingga komiunitiré ekkán dhoóñr bezziti héndilla aññí mone gorí. Onoráre aññí e bidiyó gán aññí guñça funáiyum. Aññí odiyo kilip Maábub Alom Minar báiye fura koumoré bisar diyé dé yián. Onoráttun hámaka fúna foribó, aññí bidiyó estart goijjí, onorá fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aññí Maábub Alom Minar. Onorá Rohingya zatir foti arekkán onuród táibo. Arekkán onorár hañdor mazé añár bisar tuli diya zaibo. 2017 óite foijjonto osónkho Rohingyar bálai zeddúr goijjí, ze Allah taala asmán, zobin, duniyai dari banaiyé, Allah íbaye deikké. Tobe ei ze Atkára Nur Kamailla namor ze manúic India Haiderabadot táke, ítar ze frodbazi ebong ze koumoré dókabazi der, e dókabazir aññí razi noói. Te añáre bicí prostab dil ítar dókabazit ek tákibállai. Kintu ítar dókabazir hotágan aññí zatir sámne proman gorí diyí dé, íte uggúa dókabaz, íte uggúa fohás manúic, ze dóka diyóre onorár zatire nosto gorí felaibó. Arekkán hotá fúni dé, íte Kiristánor zat di felaiyé dé yián sóthik. Onorár foti añár bisar tákibo, añár Bangladecor manúic ebong añár bondú bandob goto háliya deikké dé, e Nur Kamal íte Bormar IDP kemfot hodún maiyafuaindór maiddóme añár sehára loi, añár dari ola sóbi loiyóre uñra báiye. Uñra báiye dé sóbi bair gorí onorá deikkón, za córiyote zaiz nái. Aijjó foijjonto Bangladecor honó Hindu, Borgo, Buddó ebong bairor rastror honó Ihudi Kiristáne yó Musolmanor sehárar ebabe loiyóre uijje dé nái. Sóyong Musolman óiyoré ar uggúa Musolmanor sehárar modde hodún forodar táke dé maiyafuaindóre beforoda babe ze bidiyó mazé aníyoré añár sehárar uñra báiye, onorá buzít faron, un ki asóle Musolmanor maiyafuain náki omusolmanor maiyafuain? Ze IDP kemfor modde onorá protiniyot saájjo sohozugita goittó laiggón, onoráre aññí onuród gorír, ze maiyafuain une añár sehárar mazé sendal loi lati maijjé Nur Kamaillar hotá dóriyoré, ebong Nur Kamalor nam goijjíl, nam gorí, añár bodnam gorí, ziyán gorá báiye, e Nur Kamale ei maiyafuainnoré onorá beggúne kemrar sámne anon, aníyoré na une añáre sine, náki aññí unoré sini. Añár hayatot aññí Bormar honó zagat mazé aññí nosini ebong honó aññí Bormar zonmo grohón nogorí. Ei ze hodún maiyafuain, te añár lati mara báiye, yíanor bisar onorár kañdót tulí dilam. Goto háli añár Bangladecor bicí bái maincé Facebookot, YouTubeot yían dekí añáre kol goijjé dé, Mahbubul Alom Minar, 2017 óite tui ze Rohingya zatire bálai goijjíli, ze Rohingya zatir fokké awaz tullíli, ze Rohingya zatir fokké tui news goríyore cóto cóto bálai goijjós, ei Rohingya zatir hodún maiyafuain uwá uggúa átkeça nur kamaillar hotá dóri. Toré thénge laittá bar. Toré thénge lati mare tor sóbire. Tui ebar buzgói, Rohingya zati hoóde íba hoilla háraf. En hoói añáre bibinno zone kol gorér. Bibinno zone kúbei beci ferecan ói. Zibá Cáker nam dóriyóre éçe bidiyór mazé matér. Ói Allah taalaré házir nazir gorí hoóir, Allahe kosom, Allahe kosom, Allahe kosom, mái tar zindegit nosini, ebong tar loi bektigoto somporko nai, tar asóle nosini. Éilla uggúa bekti, ei Nur Kamaillar haz goré de manúic bóle, a hóbor loi, Nur Kamaillar haz goré, Nur Kamaillar thiañ foicá dile, ei átkeça ei thiañ foicá dile, íte maincóre bila 10% ar 90% hái féla de éilla uggúa manúic, ítar uore sáat de éilla uggúa manúicor maiddóme Cáker zibár nam dóijje nize nize, ítar maiddóme íte sóbi ín bair goríyore añáre ura báiye, añár sóbire lati mara báiye, ziyán córiyote jaiz nái, ziyán honó musolmanor dormiyanor mazé nái. Onorar foti añár yián táibo, aziya 6 tarík, 9 mac 2024 ingrizit añí Mahbubul Alom Minar fozoror namazor fore boiyóre añí e ziníccán sai. Ebong Islamor itihasot mazé soón, honó musolmanore añára éilla agat goijjí kina. Ebong e foijjonto ki bálai goijjí, hotótuku bálai goijjí, ekmatro sristikorta Allah Taala zane. Ar zana hákikot zara zane, ítara to bastobei zane. Toi yiánolla bóli hoiyóre, ítar ei bastobotare dóri diyé de, ítar frotbazire dóri diyé de yiánolla, ei átkeça Nur Kamaillai ze oforad tán goijjé ba goráiye, yiánolla onora hoddúr gorí fariban hoilé, yián onorá attú ar beci zaniban. Onorá e decót zonmogrohón goijjón, IDP kemfot onorár bohút attiyo sozon tákibo. Ei attiyo sozon ónor maiddóme ei maiyafuain ónor sehara to ekkubare esposto dehá zar. Ón ki asóle musolmanor maiyafuain naki omusolmanor maiyafuain hóbor loiyóre e ziníccán kibábe goráiye de, kiyólla goráiye de, ar tará hodún maiyafuain óiyore sámainno 200 thiañ, 500 thiañ mazé besa zai, ar uggúa musolmanor siyarár modde ze lati maijjé, yiánolla onora hotótuku bisar gorí fariban gorón. Añí kúbei betíto óiyi, kúbei dukkíto óiyi, ar Bangladecór prai bondú bandób e ziníccán dekí kúbei ferecan óiyi. Ebong beggúne hoór, e Rohingya zatir ze bálai tui gottí, bálair foman toré diyé ya, ebábe añáre hotábatta hoór. Yiánolla añí onora beggúnor kador mazé bisar tuli di, Allaye onoráre bibek diyé, buddí diyé, akkol diyé, Allaye medá diyé, onora ítar bisar keéngorí goríban de, ebong ei maiyafuain ónore keéngorí bair gorí aniban de, ekmatro Allah Taalar zane, tuáñrar bútore zana asé, ítare keéngorí bandi an. Ar Allar bisaror modde íte honódin ari no faribó, ítar uore oboicói laanot ebong musibot Allar fokkóttu aibó. Allah taré hedayotor rasta kúli douk, noito Allah taré duniyaittú dóngco gorí douk. Dua goijjóm. Uggúa hoó, Allah Taala taré hedayotor rasta kúli douk, noito Allah Taala taré duniyaittú dóngco gorí douk. E dua sára honó dua to nái. Ar onoráre bisar tuli di, onora ítar bisar kibábe gorí fariban, ekmatro onorái zanon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó, Mahbubul Alom Minar báiye fura koumore ki hoitó saádde, añára Ruáingga zatire, híyo uggúa Bangladecítta manúic hísabe añára Ruáingga zatire 2017ttún aij foijjonto modot gorí gorí aiyér, onora beggúne zano de hotá, añí nizeyó zani. Tóile híyo uggúa oinno decítta manúic ói baade Ruáinggare modot gorédde eçé endilla uggúa elzam lagaiyóre endilla tará tará uggúa personal hoijja bazar héen goillé yían dhoóñr hotá noó. Héndilla Ruáingga, fura Ruáinggar komiunitir uore ekká luksán ó de, héndilla ínsar nozor aiyé de, héndilla gorónnan, yían beci fedar ham buli mone gorí añí. Ó mor Ruáingga zati ókkol, héndilla ham añára Ruáinggar bútore notók, nogorók, hénkoi añára Ruáinggar bútore zenín gom Ruáinggar koumolla ham goródde, onora furafuri ekcán loiyóre dahá foribó yíanor mazé. Yíanan añárar hók eddúr social mediar mazé aiyóre añára fura koumoré zanai don. Zetará insáf goróiya asó, onoráttu yián insáf gorí diya foribó. Onorá fura Ruáingga zatir uore Maábub Alom Minar báiye insáf yián matár uore tulí diyé diya. Eén óile onoráttu insáf gorí diya foribó. Honó kanunor mazé eilla nái. Accá, tará tará hoijja bazé bóli hodún maiyafuaindóre hé uggwar fotore uñrabor, aró dhoilla bodhoilla hóraf bebohár gorór. Iín nofaré, iín kanunor mazé nái. Aññí onoráre Nur Kamalor bídiyo yián nodeháir, nodeháiyum. Híte uggwá Ruáingga, Ruáinggar bútottu bóli yó sinno der, híte Kiristan óggoi, híte ze honó dórmo manóggoi, yián ekkán fisé aiyér dé. Ítare Ruáingga bóli hoiyóre fura koume siné dekté, kessú maincóre IDP kemor mazé túra túra 200, 500 tiañ, 1000 tiañ, tiañ diyóre, héndilla fotó sábaiyóre, héndilla uggwá maincóre bezzoti gorí nofaré. Tuñí añáre loiyóre hóraf hoijja bazai bóli, tuñí añáre héndilla bezzoti gorí faribá néki? Social media mazé aiyóre, social media ki haró hóor ógor néki? Social media ki honó kinne néki? Héndilla nofaré. Acá gorí de añár Ruáinggar komiunitir bútottu insáf goróiya asé tará, yián sóiyi báfe Maábub Alom Minar bái razi óde héndilla gorí insáf gorí diba bóli. Acá gorí de onoráre aijja aññí kessú hotá buzái faijjí, kessú hotá onoráttu gom laiggé bóli acá gorír. Hás gorí Bangladecór hálot cúde ói aiyér, añárar Arkanor hálot de uggwá hotá borbad giyói. Zodi kiyó incáalla mumkin thaimor mazé héndilla Bangladecór mazé añárar ARSAr báiyain zaga loiyóre ham gorí faijjé óile, incáalla hom cómor bútore Arkan azad gorí añára Arkanot zai faijjum bóli acá gorír. Tóile añár bídiyo eddúr mazé fúrai dilam, añár bídiyo sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.